lagi di channel aku dan kembali lagi di video terbaru aku. Pada video kali ini mau ngasih tau bagaimana cara membuat slime menggunakan Windows Chain. Sebelum video channel jangan lupa subscribe, dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Yang pertama kita siapkan alat dan bahannya dulu, yaitu wadah dan pengaduk. Lalu kita siapkan lemper final. Ini lemper finalnya. Lalu kita masukkan lemper final ke dalam wadah secukupnya saja ya teman-teman, atau sesuai ukuran kalian akan membuat slime. Ini sudah habis, aku ambil yang baru dulu ya. Ini yang baru, ini sudah aku ambil, saya tuangkan ke dalam wadah. Secukupnya saja ya. Sudah segini saja cukup. Lalu setelah itu kita masukkan Rinso Molto. Ini aku pakai Rinso yang warna hijau. Tuangkan ya. Ini secukupnya saja ya teman-teman. Sudah saja cukup. Lalu kita aduk ini belakang. Aku tambahin Rinsonya. Sudah segini saja cukup. Lalu kita aduk-aduk kembali. Aku tuangkan dulu. Lalu aku tambahkan slime activator. Ini aku memakai slime activator yang aku pesan seperti ini. Slime activator aku ini aku membuat sendiri untuk video tutorial pembuatan slime activator, nanti aku kasihkan ke deskripsi. Aku tuangkan secukupnya saja. Tumpah-tumpah. Aku aduk hingga merata. Ini kalian bisa menambahkan pewarna makanan, bisa tidak. Aku tambahin lagi slime activatornya. Aku aduk kembali. Ini sampai pembersihan wadah ya teman-teman. Ini sudah hampir jadi. Aku tambahin sedikit lagi aja slime activatornya. Nah, ini aku membuat pesannya sedikit. Aku mau pakai tangan. Masih sedikit lengket. Kemudian slime activatornya lagi. Oh, ini lengket sekali. Aku tambahin slime activatornya. Aku tambahin banyak sekali. Nah, sudah hampir tidak lama.
masih sedikit gambar. Ini sudah. Ini bagus sekali. Ini sekian dulu videonya, tunggu video aku selanjutnya ya teman-teman.